lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í cv̀mré nvng ceng we shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tashìlv́m rvtø̀ í daqe. Nv̀mløt tìyø tiq taq shvrà poqí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá dèní Gvray zì we rvtø̀ shvlá vdòng taq dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 31 ciq kèní 35 ciq mòngkà vzv̀ng tashìlv́m waí. Mvngà kàshíò butdvshì kàshvbung. Angí angmaq svng kàshvbung vrá tiq lòng shø̀nò nø yadø v̄l lòe. Muqlàng móngdàn nø vsvng tiq gǿí rvmá taq wūn bǿà we mvngà kàshí tiq chv̀ng nvng vbúnge. Yapv̀n nø angshí shvngbe taq cv́m vtv̄ng pv̀n íe. Inìgø wechv̀ng yo nø té lóngì kvt nø vháng rv̄m cacè di ra nø dvgàngrì taq ang dv̀ng washì høq vyúngkv̄n shvngbe mvdv̀m téte sórí shǿng tiqtø̀ng í longe wae. Angí angmaq svng kàshvbung vrá tiq lòng shø̀nò nø muqlàng móngdàn nø svmaré tiq mèí zong tvnøt vshø̀m dvwv̀n taq but dvshì lup bǿà kvt zong tvnøt shvngbe but dvzv́l lú ngò we but dvshì nvng vbúnge a lòe. Yadv́ng pv̀n shvngbe nø Yesuí kàshvbung kèní vsvng luksuk mvdò svng shø̀nò rì íe. Kàshvbung kèní wà mv-í nìnø angí angmaq svng pà gø màdvshvng bǿà. Yalòng nø kà dvtutshú taqkèní shø̀n yv̀ngà kà ngà nø kàshvbung kèní nǿnggøp pungshø̀ng nø rvgaq angké shvzøng dv́ng yv̀ngà ni kèní yakaq má yà ngà rì nø ngàí shø̀n lóngòe wa kà dvhøm lúnlv́m dvpvt íe wae. Dèní mòngkà taq kàngpè Yesuí muqlàng móngdàn nø angshí shvngbe taq cv́m vtv̄ng pv̀n í we mvngà kàshí nvng but dvshì kàshvbung taqkèní dvtv̄n bǿà. Cv́m vtv̄ng pv̀n ínìgø té vtv̄ng pv̀n gø í daqe. Té vtv̄ng ring we pv̀n nø cv̀m pv̀n kèní pv́ngshì we íe. Kàngpè Yesuí muqlàng móngdàn nø mvngà kàshí kàshvbung nvng dvshvt we íe. Cv́m vtv̄ng pv̀n nø kapv̀n í ma? Cv́m vtv̄ng pv̀n wa we svng shǿn mvyǿ we nø mvtìn mvshá í we nøngmaqí dvzaq dvkv́ngshàì we mvrézā nøt dvbāngì we vjúrøt dvbāngì we nvng shóngnøt rì nø muqlàng móngdàn dvpvt té vtv̄ng ring we pv̀n í longe wae. Vrá nø muqlàng móngdàn svng but dvshì kàshvbung shø̀n we svng gø yv́ng lúnshìe. Nøngmaqò cv́m vtv̄ng pv̀n í we gø̀mpaq rì taqkèní gø vlíng vpo lúnshìe wa we svng gø kàngpè Yesuí shvdúm dvshvt we íe. Vrá nø muqlàng móngdàn nø jø̀ngjǿng ngàng dønge v̄le wa nø nøngmaq svng ègoshà we íe. Mòngkà ètashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe svng gvzà oqà. Akvt nø cv̀mrérì nvng ceng we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Cv̀mré nvng ceng we dv́ng dvtøt tvlē we tìyø taqkèní pà mvrà we nø vtōìe. Dèni dvtøt tvlēlv́m kagø nø mvrà chutna sháò yv́ng kèní mòngzø̀llv́m lòng kaq lá lú ngò we cv̀mrérì wa we kagø íe. Mvrà chutna sháò we nø Gvray ò nøt mvcø̀n nvng vbúng we shvkse tiq lòng íe. Tiqkvtkvt rv̀mnvng rì, angnvm angchvng rì, mø̀í ni, dvgá vsvng rìí vdè kaq nøt dvshá dvzv́r we, shv̀mná rí dvzv́r we v́l sháòe. Wedø í we rvtø̀ taq shv̀mná rílv́m tvlē nø mvrà chutna sháò we nø Yesu Kristuò shvbòng shvmvtshìlv́m lòng svng cv́n lú nò we íe. Tiq mvrà chutna sháò we nø Yesu shóngnøt kaq svng dvtan lún we íe. Vní mvwv́mshì nø shv̀mná èrí we mvdv̀m mvrà chutna lún we lòng nø nøtshø̀m mòngzø̀l lòng kaq lún dvzv́r we íe. Koloshi 3 tut 13 ciq, namaq tiq gǿgǿ dvhø̀ nøt vyv̀ngkélv́m là vl nìnø tà svng nàtø̀nkénøng, vkàngpèí namaq mvrà èchutnanøng dø tiqdvchá namaq gø tà svng tàle mvrà nàchutnakénøng. Vshø̀m mvrà chutna sháò we cv̀mré nø lv̀mboqrì nvng dèrvp vdòng taq vdù vbúng dø vzø̀m vzvp sháshì nø v́l gø sháshì longe. Vbì, Gvrayí nøngmaq svng vzv̀ng mvrà èchutna bǿshà rvt nøngmaqí gø dvgá vsvngrì kaq mvrà chutna vdùe. Mati 6 tut 14 ciq kèní 15 ciq høq, vsvngí nàlèvtnøng we svng namaqí èchutnanøng kvt nø muqlàng taq lap mø namaq nvpèí gø namaq svng èchutna daqnønge. Cv̀nshìlv́m dvngrì. Tiq, rv̀mnvng rìí kàshǿn vléò nìnø chàng màtv́nshìshaq èchutnaò tvlē mèteqshìni. Vní, angnøngnvm kàlù vshvtlv́m vl lòng kvt vrv́m vrálv́m dèzaqshì. Vshø̀m, ni vrv̀m Gvray yv́ng kèní mvrà chutna lúnlv́m nøt mvcø̀n zílv́m vjú èrøtnò. Vbì, mvrà chutna we nøt mvcø̀n nø Gvray shóngnøt kaq svng shvlá vtvng dvtan lún we bv̀nlì íe. Epesu 4 tut 32 ciq, namaq nø tà svng tàle mèkokkénøng nø bv̀ng mvnǿ køn we nøt èvlnøng sórí Kristu vdùng taq Gvrayí namaq mvrà svng èchutna bǿshà dø tiqdvchá namaq gø nàchutnakénøng. Cv̀mrérì nvng ceng we dv́ng dvtøt tvlē we tìyø taq tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng shvngbe mvdv̀m oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Shvngkø ngà vrá mì dèní zìlvng lvpat rvgaq byo tvrá rì chvgø rì kàngpè ang bv̀nlì taq dvzømshì vpv̀nlv́m rvtø̀ rì kàngpè ang dvpvt shvrúngshàì. Nà zìlvng lvpat nø tiqni dø wa mø̀í tvng màshvla tiqnvng lèvm rvtø̀ svng dèdamò nøt dvshvtshì rá. Mèpvng nø màmø̀ rá dèní vnvp nvmpø kàngpè angò mø̀rdv̀ng pvnvm vnvp we nvmpø cè mvjú vm rvtø̀ laq íshà. Rvtø̀ rì nø v̄le ang bv̀nlì walv́m nø yadø dèdamò dv̀ng mènà dv̀ngke kagø gø bv̀nlì wa mvlønshì angni rì chv̀n vnvn ngv̀m wa yadø nø tuq daqe. Nà zìlvng lvpat nø tiqni dø wa mø̀í tvng màshvla tiqnvm lèvm rvtø̀ svng dèdamò nøt dvshvtshì rá. Mèpvng nø màmø̀ rá dèní vnvp nvmpø kàngpè angò mø̀rdv̀ng pvnvm vnvp we nvmpø cè mvjú vm rvtø̀ laq íshà. dv́ngke kagǿ gø bv̀nlì wa mvlúnshì angní rì. Chv̀n vnvn ngv̀m wa yadøng nø tuq daqì. Nàzì nvng lvpat nø tiqni dø wa mø̀í. Tvng màshvla tiqnvm levm rvtø̀ svng dèdamò nø dèshvtshì rá. Mèpvng nø màmø̀ rá dèni vnvp nv̀mpø̀. Kàngpè angò mø̀rdv̀ng pvnvm vnvp we nv̀mpø̀ cè mvjú vm rvtø̀ laqí shá. Nàzì nvng lvpat nø tiqni dø wa mø̀í. Tvng màshvla tiqnvm levm rvtø̀ svng dèdamò nø dèshvtshì rá. Mèpvng nø màmø̀ rá dèni vnvp nv̀mpø̀. Kàngpè angò mø̀rdv̀ng pvnvm vnvp we nv̀mpø̀ cè mvjú vm rvtø̀ laqí shá. Nv̀mpø̀ cè mvjú vm rvtø̀ laqí shá. Nv̀mpø̀ cè mvjú vm rvtø̀ laqí shá. cèrì.